Cov no yog cov me nyuam qaib kuv nqa qe puag tim Thaib teb tuaj daug na. Cov peb tug tauj dawb zog es tus tauj dub dub nram qab no mas tus no na, nws muaj ib tug, nws muaj, tus no yog tus yeej 15 lab, nws tus muam los yog nws tus kwv na, nws yog cov ntawd cov kwv lawm. Ho peb tug tauj dawb no nws yog ib zaj, daug laib tsis ntau. Ces los yog tus ntaus, thaum yuav ntaus 30 lab na yom, tsis muaj neeg kam ntaus. Ho tus dub dub taub hau no mas nws yog nws ib tug thiab. Kuv nqa los ces daug laib tsis ntau na. Nqa li kaum tawm lub los laib ob peb tug thiab xwb. Ces kuv muab rau tus poj no coj na. Cov me nyuam qaib loj li no lawm, update rau sawv daws saib ua si. Ho tus yeej 15 lab cov no ces nws nyob nws ib lub nkuaj sab tod thiab. Tus ntaus yeej 15 lab, cov me nyuam daug laib 14 tug, tseem tuag ob tug thiab, tshuav ob tug xwb, tshuav peb tug, tshuav ob tug los tshuav peb tug, kuv nco nkaus tshuav ob tug xwb. Tshuav ob tug xwb. Daug laib, hnub ib kuv lub teeb ncu, ua ncu teeb tuag, lub teeb tuag ces tuag, ces no no ces tuag ob tug. Tus muaj poj, muaj ib tug nkauj na, ntxim yog ob tug laus ib tug poj na, cov tauj dawb dawb na. Tus tauj me me ntawd mas poj li, tus tauj me me ntawm no. Tus no yog laus. Cov no yog cov kuv muab tso tom YouTube thiab kuv qhov Facebook. Tus dob dob rab qaum na, tus dob dob heev tas zog na. Peb tug no yog tus ntawd cov me nyuam na. Tus yeej 15 lab cov me nyuam na, yog ob tug, tus tauj tus no na, tus dawb dawb qab plab no thiab tus pem na. Ho cov no yog cov me nyuam qaib phab mab kuv nqa tim Kaus Xeeb los. Cov txhua txhua no yog kuv nqa tim Kaus Xeeb los na. Cov no tsis paub yog cas nws ho daug ntej, nws daug ntej ces nws loj dua na. Ces cov nyuam qaib Thaib no ces nws yog ob tug no yog tus yeej 15 lab kiag nws cov me nyuam na. Kuv muab ncu teeb tseem tuag ob tug thiab kuv xim xuav ces thib no lub teeb no, kuv muab lawv hloov lub teeb tshiab, kuv muab lawv coj tuaj ncu lub nkuaj kom loj. Ua xuv no na. Ua tiag tiag, tsis kov lawv, lawv quav kuv. Tos kom lawv loj no mam li kov lawv. Kuv yug qaib kuv tsis tshua kov qaib na, yug qaib tsis tshua. Cov txhua txhua na, cov txhua txhua no yog nqa tom Kaus Xeeb los na, cov me nyuam qaib txhua txhua phab mab, cov no yog phab mab os, nqa tom Kaus Xeeb fas los.